أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul halal wajibun ala kulli muslimin. Menuntut yang halal itu hukumnya fardu atas tiap-tiap orang Islam. Sebagaimana telah kita ketahui bahwasanya yang kita cari dalam hidup ini adalah rezeki yang halal. Dan untuk kuat pendirian kita mendapatkan rezeki yang halal, kita harus mengetahui bahwasanya sugih dan miskin itu sama, pujian dan hinaan itu pun sama, tidak ada perbedaan antaranya. Bukanlah orang sugih itu mulia dari orang miskin, bukanlah pula orang miskin hina daripada orang sugih. Bukan pula pujian itu sesuatu yang lebih mulia daripada hinaan. Dan orang yang dihina tidaklah menjadi hina dan lebih hina dari orang yang dipuji. Namun kita sudah sama-sama tahu, kita hidup kada menuntut ilmu. Maaf, sekolah SD, SMP, SMA, kuliah, pegawai, kada pernah mendengar tentang ilmu agama. Akhirnya masuklah ilmu-ilmu nang kada bujur ke dalam diri kita, tertanam di hati kita, baik sugih pada miskin, baik dipuji pada dihina. Hari demi hari berikit ilmu itu dalam otak dan pikiran kita, sehingga kita pun menginginkan sugih, takutan miskin, mencari puji-pujian, menghindar dari hinaan. Itu yang terjadi. Dan kebanyakan kita kayak itu, punya otak, punya ilmu, punya pendapat. Sampai ujar ulun semalam, saking nakalnya kita, betatai lawan orang miskin aja kada mau, karena menganggap miskin itu hina. Betatai lawan orang miskin kada hafal, berkumpul sama orang miskin kada mau. Bahkan dalam undangan resepsi pernikahan pun dipisahkan antara orang kaya dengan orang miskin, antara orang pejabat dengan rakyat biasa. Tertanam di hati kita ada perbedaan antara sugih dengan miskin. Tertanam di hati kita ada perbedaan antara pujian dengan hinaan. Hingga akhirnya itu apabila menguasai otak kita, pikiran kita, itu yang bikin kada tenang. Itu aja. Jadi orang-orang yang berkeluh kesah, sakit hati, pusang, meungut, pikiran ngada kakaruan, guring ngada tapi kakaruan, ujar orang mau ini heng, oon, tetapi pintar. Satu aja, ilmunya nang masuk ke otak tuh salah. Merasa sugih bagus pada miskin, lalu bercari sugih, berhimat siang malam pagi sore nang dicari itu sugih,
tahu lagi halal kah haram kah subhat kah kukut berait. Kenapa? Yang penting sugih. Inya merasa bahwa sugih bagus pada miskin. Berhasil juga sugih bisi duit misalnya 600 triliun misalnya, ini misal banyak bisi duit, tapi takutan tetap sama miskin. Padahal hamba yang miskin dia belum datang, apalagi datang bebujuran. Hamba yang nyanyi belum ada kelihatan takutan. Nah, rasa takutan di dalam hati itu maka menghilangkan rasa bahagia. Seandainya persennya 40 ya atau sampai 50% ya takutan itu datang, 50 itu pang bahagia hilang. Paling kada kita kada sempurna bahagia, kada tenang hidup, pusang hati, gelisah, kada kekaruan pikiran karena ada nang ditakutani. Kenapa gerang? Tak ikuti ilmu sasat. Itu aja sebabnya. Kayak itu juga bubuhan nang gila pujian dah. Apabila nang sudah menampilkan diri itu kolera, kayak apa cara supaya dapat pujian dan jangan dihina, itu pang sudah. Jangannya jadi muajin lo kayak apa secara supaya dipuji orang, kayak apa jangan kada dihina. Jadi imam itu juga tak, nah, kayak apa aja pokoknya yang dipikirkannya nang di utaknya kayak apa dapat pujian, kada hakun dihina. Itu pang utak. Selalu kayak itu, sehari-sehari bertambah dan bertambah dan bertambah. Nah, sehari-sehari. Waktu orang memuji nih bertaan, inya masih takutan dihina orang. Berhati-hati benarnya. Nah, rasa takutan itu sama menghilangkan bahagia orang yang dipuji. Nang hendak sugih takutan miskin, nang hendak pujian takutan hinaan, uyuh hidup. Nang dicari sugih, nang ditakutani miskin, uyuh. Munah dapat juga. Nang dicari pujian nih kayak apa caranya indah dihina, kamu nah dapat juga. Kada berataan dia orang memuji, ada tuh nama hina. Kada berataan dia orang menyanjung, ada tuh kayak menang mahapak. Lalu uyuh. Apa caranya berpikir? Memang kada ada cara, bahwa pasti hidup di dunia ini nangaran manusia ada yang memuji, ada nama hina. Nangaran manusia ada nang miskin, ada nang sugih. Kalau hendak sugih berataan uyuh ujungnya, artinya kada ada nang berhasil, lapah, lalu letih, lalu jarang ini jenuh hidup. Jenuh apa? Ya elah. Bahasa Banjarnya jenuh itu apa tak? Muyak kayak mun kada pernah berhasil, kada pernah mendapatkan nang dituju. Walaupun dapat, takutan masih ada, takutan tuh masih ada. Jadi kada mau pernah berhasil hidup. Nah, justru itu hanya satu yang bisa menyelamatkan kita, dan itu jawaban yang benar. Ilahi anta maksudi wa ridhaka maksudi. Yang kita cari adalah ridhonya Allah. Itu yang bikin kita tenang. Biarpun miskin, asal ridho Allah ada, kita wani menghadapi hidup. Kewanian itu ada, kedewasaan mulai muncul. Dulunya kekanakan banget. Bila sudah sugih, kelakak-kelakak ketawa, tapi takutan juga miskin. Apalagi pas bebujuran miskin, ngaraninya hamuk, heng, ngungut, bahkan masuk ke diskotik, minum minuman keras, manganganak lalu tuh bang, kereda pegangan, kereda. Bawa kawan ke sini, bawa kawan ke situ, kenapa ngerang? Ainya kekanakan. Kereda pedoman, kereda pegangan. Nang gila pujian pas kena dihina oleh orang, turun martabatnya uman nangaran inya hamuk, heng, camuh, utak. Ada nang gilaan, ada nang gilaan, bangkrut timbul ketawa terus, baju kuning, tasbih kayak kedondong, bejubah, heng, gilaan, maka jadi imam di masjid, sujud nang hilang ya tak,
Awas makmum hadang-mahadang sekali ada bangkit besiwara pulang makmum, imam hilang. Tak imam tak tahu pati orang gila. Maka mbahnya nang bangun si makmum nih, ada takajud lagi di teras langgar duduk aja berokok nang imam tadi. Heng. Karena dia punya ilmu itu tadi, bagus sugih pada miskin, bagus dipuji pada dihina, itu yang bikin heng. Itu yang bikin sedih, yang bikin sakit hati. Nah, yang ingin ridhanya Allah, insya Allah biarlah dihina bahkan oleh seluruh orang, asalkan Allah ridha. Ada apa-apa, santai aja, asal yang dituju ridhanya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, sekarang adanya ridha Allah dalam berbisnis letaknya di yang halal. Jadi kita nggak perlu kaya, yang penting halal. Di situ ridhanya Allah. Nah, ini yang menyelamatkan kita. Seandainya para pembisnis, para pengusaha yang berusaha dari pagi sampai sore, yang dicarinya adalah ridhanya Allah, dan di dalam halal di situ ada ridhanya Allah, insya Allah dia mampu bertahan sekalipun krisis ekonomi. Enggak masalah. Krisis tapi Allah ridha, yang enggak masalah. Sedikit dapat rezeki hari ini misal 1.000 tapi halal, di situ ridhanya Allah, yang enggak masalah. Jangan dicari-cari masalah kalau masalah enggak ada. Jangan dibikin-bikin masalah kalau masalah memang enggak ada. Kalau enggak ada masalah dibikin masalah, itu namanya bukan orang dewasa, kekanakan. Nakbulah wal aja kelakuan. Nang mubuhan di toko nila mendasar bujur mencari ridhanya Allah, pasti senang bila dapat yang halal. Biar sedikit, kenapa? Nah, lalu datang kita kadang-kadang ngaran utak sasat. Utaknya sasat, guru ya. Adakah guru penglaris? Kita dikuasai oleh sebuah perasaan bagus sugih pada miskin. Ini kita kada sadar dikuasai itu. Buktinya kita sedih bila miskin. Buktinya sedih kita bila kada payu. Aturnya santai aja muhanya. Tasbih di tangan senyum zaman kada payu. Ada aja nang guru penglaris minta pengguru aja. Bari oleh guru andak dilaci. Sok hari, 2 hari, 3 hari, sampai sebulan kada payu jual. Iya, inya kesesangkalan karena memang dia pegang ilmu sesat. Apa ngomongnya? Bunguli guru. Bunguli guru ini. Kenapa? Ya karena ilmu sesat tadi di utaknya dia, keracunannya dia. Ada lagi pandirnya tak atur. Nah ini. Nah jadi bubuhan kita Islam maksudnya kita orang yang harus kaya dengan pendirian, bukan kaya dengan harta. Nggak harus. Masjid terbangun bukan karena orang kaya, tapi karena kebersamaan. Insya Allah pesantren akan terbangun bukan hanya sebatas orang kaya, tapi karena kebersamaan. Islam suka kebersamaan. Sama-sama aja bangun jalanggar seminggu tuntung asal nang semen-semennya, ya kan, nang batu-batunya, ya kan, nang keramik-keramiknya, asal ke itu bertahan bersatu. Nah, nang menggawi-gawinya sama-sama tuntung. Tapi mun hanya mengharap sugih babila hadang-hadang tahadangi hadangan, umat sejarah karena bersatu jadi kuat. Bujur jurang bahari ginlah lewat di padang hantu mun soranganan takutan pan. Tapi mun berdua tawani dikit. Namun bertiga wani, amun beribuan hantunya nang takutan. Bersatu.
bekerja sama. Maaf, coba lihat di pengantenan, yang sugih-sugih, model koyo, mobil keledai, hammer ya. Ada orang nang datang berkendaraan, model menghina lawan nang berkendaraan. Padahal laju kendaraan pada mobil mun macet. Jujur kata, memang kendaraan ada kurangnya, tapi ada lebihnya. Memang mobil mewah ada lebihnya, tapi ada kurangnya. Bensin harga kada ketukaran, belum pajaknya. Ada nang sapida, kada bebensin. Nah di situ menangnya sapida pada mobil. Ya walaupun bila hujan tak menang mobil, cuma jar sapida ada bunga-bunga undak benahong. Ada lebih, ada kurang. Rumah halus, bujur aja Pak, ada kurangnya, tapi ada juga lebihnya. Pasti ada lebihnya. Nah, rumah gonol Pak, ada juga untungnya, tapi ada juga ruginya. Bekami tekutan. Kalau luasan rumah, mulai kamar ke kamar mandi minta gani. Kenapa? Iya, kalau luasan anggap kayak masjid ini, nah di sini kamar, di situ kamar mandi, wisi, lu berjalan naik ke sana. Diulah kamar mandi, wisi di kamar. Bayarannya pulang ledeng, listrik. Ada nang halus rumahnya basah bigi, lampu dinyalainya, guringnya. Ada nang rumah gonol tadi berapa watt lampu, sebulannya aja teler bayari. Kan jadi memang ada untung tapi ada juga ruginya. Artinya jangan pernah merasa menang kala memegang dunia. Enggak selamanya orang banyak dunia itu menang, ada ruginya. Santai aja. Coba santai, pegang muha santai itu nak ya Pak. Mode santai aja. Kalau pemanya sudah harta banyak, duit banyak, lalu model kayak koyo banar bilang liwar hapoh. Bebiniannya juga minta juga baju larang galang sampai ke siku, ke kalung 5 kilo. Koyo bila arisan pinapa ianya, bila sarwan pinapa ianya, muha menenang bebau mahong nene nak bagak-agak. Lebihnya di mana? Enggak ada kelebihan, memang ada, tapi juga ada kekurangan. Sama derajat, apa beda sih? Sugih miskin sama. Kalau pengurang bungas lawan kada bungas tu belain sama aja, mata ya 2 jua, hidung mang iya 2 jua luangnya. Supaya sama kayak Pak Guru jar, pajahi lampu amping ngaleh. Cuma merasuk ilmu itu ke kita, merasuk ke bini kita, merasuk ke anak kita, sasap jadinya kita. Bahmunnya dihina tuh kolerah, lalu masah parang ajahan. Ada orang nang beiman, nang bujur, memegang ilmu nih, dipuji santai, dihina santai, sugih santai, miskin santai. Ada aja lebihnya, kalau pengurang miskin tuh bertahan kurang, ada lebihnya. Ayo, nang sugih-sugih nih, bisa lah nabuk semua apa kuburan. Ayo, kalau warga ikam mati, kamu orang sugih, aku nabuk. Deretan. Nah, kelebihan orang miskin bisa bertabuk. Ikam nang sugih ya bisa nabuk kuburan. Bujur aja orang miskin kada bisa menyupir motor. Bujur. Memang tapi kurangnya ada yang menyupir motor. Orang miskin ada kelebihan, orang sugih ada kelebihan. Apa sih bedanya? Kada ada beda.
Beda gara-gara megang dunia aja bedalah kada. Mun dipikir-pikir gara-gara mengikuti dunia ini nang jadi mau. Mobil 100 buah berapa pajaknya? Kendaraan 100 buah berapa anunya bensinnya? Berapa karena membayar anunya tahunannya? Cunang bersepeda aja kurang sedikit. Atau nang kada sing sepedaan lalu betis. Jangan pernah menghina orang miskin. Jangan pernah takutan dihina. Karena dihina belum tentu hina. Belum tentu. Jadi orang nang dihina-hina itu jangan tersinggung. Amun bujur berarti pidik nang hina. Kadusa bakasap-kasapan. Nyawa nang inilah jar beburut, bujur beburut senyum aja lagi dasar kasap ini. Amunnya kurang menyambat kita beburut, kita kada beburut, kadusa tersinggung, luput. Ini kada, nah liatin beburut kada aja. Jadi jangan kawan, halus. Nah, lapas burut tapi halus. Jadi tersinggung tapi luput. Iyalah. Nah jadi kita mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Sudah uyuh kita mencari pujian indah dihina. Mencari sugih takutan miskin uyuh. Jujur kita uyuh sudah. Kita berkhidmat berangkat pagi pulang sore nang dicari apa? Sugih. Nang ditakutani apa? Miskin. Kayak apa cara supaya sugih, kayak apa cara supaya jangan miskin. Uyuh. Gak pernah hati ini puas. Nah sekarang yang dicari bukannya sugih, bukannya miskin, ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Enggak mempermasalahkan sugih, enggak mempermasalahkan miskin. Enggak menginginkan sugih, enggak takut sama miskin. Enggak menginginkan pujian, enggak takut sama hinaan. Yang dicari asal Allah ridha bisa. Asal Allah ridha di mana aja. Mau dipuji, mau dihina, mau sugih, mau miskin, enggak masalah. Asal Allah ridha. Kalau diusaha, maka yang dicari untuk dapat ridha Allah halal ada. Halal adanya. Nah, kalau dalam pujian dan hinaan yang dicari adalah ridhanya Allah, andaknya di mana? Di kebenaran aja. Asal seorang bujur, terserah orang mau memuji atau menghina enggak masalah. Asal Allah ridha. Letaknya ridha di mana? Di kebenaran. Pian sembahyang padahal orang ada sing sembahyangan terus tersinggung. Asal sembahyang aja ya sudah. Ridha Allah sudah pian dapat. Buat apa mempermasalahkan pujian dan hinaan? Selesai. Ya. Pian menyumbang bersedekah buat umpamanya acara Maulid Mi'raj lalu jor nitu jor. Kada lalu menyumbang-nyumbang kada usah dibahas. Kebenaran menyatakan kita menyumbang, Allah ridha di dalam kebenarannya, selesai. Mau dipuji mau dihina enggak masalah. Kedusahan yang ditampai-tampaikan. Wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alim. Cukup Allah yang tahu. Nah, cukup Allah yang tahu. Asal bujur di situ ridha. Kalau pujian dan hinaan, kalaunya umpama sugih lawan miskin, yang dicari apa? Halal. Halal. Ya nang malam nisfu Sa'ban sebelum baca Yasin, ya Allah ya Tuhanku, mintalah ya Allah bari rezeki nang halal lagi banyak. Arti banyak tuh kasih ampihan. Pokoknya bilanya hendak ada. Hendak nukar motor ada, nak nukar pesawat ada. Nang lucu, nani lucu lah, tapi logika. Secara johir lucu. Siapa hendak sugih jangan engken. Siapa hendak rezekinya bertambah bersedekah. Lucu lah. Rezeki bertambah bersedekah. Mun logika johir nih, maulah 1000 disedekahkan 500, maulah bertambah. Oh sekalinya. Yang menyebabkan bertambah rezeki, Allah percaya kita bendahara yang benar. Julung Tuhan. Kita bendahara yang benar. Oh ya Tuhan cocok jadi bendahara tuh ya Tuhan. Makanya bendaharanya sesuai prosedur. Bang julung Tuhan, gunakan kepada kebaikan. Tanda tangan Allah Ta'ala. Keluar duit dari bendahara. Gunakan segan ini. Keluar duit.
Jangan digunakan ke padang maksiat. Kada, biar kayak apa orang merayu. No, jadi bendahara. Wah cocok ya Tuhannya di bendahara. Karena bilanya bendahara nih kada sesuai prosedur, KPK datang. Tahu lah KPK. Nah iya tuh. Mbak duit batuyok, tulak malam Ahad ke diskotek. Tripping. Minum minuman nang karasan bungolnya. Banyaknya nang lamah nang karas diminum. Iyalah. Banyaknya nang karas. Banyaknya nang lamah nang karas diminum. Noh teler, tahan nyong, lampu gigirapan, iwak, buntal modelnya manusia nih, bebintik-bintik dapatnya lampu neng itu, model buntal lubang di dalam situ, buntal teler, nah, suah kapian guru aja, nyawa beranai. Ya, namun ada tuh bebinian menggendeng bawa ke kamar baapaan 70 tahun ke atas, sudah 17 lagi teler. Nah ini kata kau jadi bendahara nenek, bisa mencuntan duit ya Tuhan, kada dipercayai Tuhan, lalu kada beberkat itu ya, camuh duitnya kada membawa tenang, duitnya kadang bawa bahagia. Balum lagi nang kolera, ini nang ditukar, itu nang ditukar, menikmati aja kada. Kenapa ini yang perlu kita pahami halal ini? Karena dua aja. Untuk jadi soleh, satu makanan halal, dua kawanan orang soleh. Selesai. Suatu saat tunggu Allah akan angkat dan keluarkan SK, dia menjadi orang soleh insya Allah, asal halal kawanan orang soleh. Habib luar batang umurnya anum, diangkat menjadi wali karena sahabat temannya beliau, kakek beliau sendiri kesana kemari, akhirnya dapat nazar daripada Allah. Nggak ada teman, nah kita kawani itu panggil camuh juga, nang bubuhan nang ilmu sahasat juga. Bah melihat gelang jam kita nih, situ gimana nopal? Dia no di luar negeri. Oh ini ada juga jam dan di luar negeri juga nopal, melihat kita askalah merek. Isuk lo tulak aja juga ke luar negeri. Nah, tekawan bebuhan sasat. Lalu bersaing gelang jam. Sikung mereknya ini, nang sikung lo balasnya merek ini pulang. Nang dilawan ini melawan pulang, nang seorang melawan pulang. Ya Allah, bersaung gelang jam. Apa bedanya lawan bersaung jengkrek? Bersaung gelang jam lawan bersaung jengkrek apa bedanya? Ada nang bersaung mobil, bila tetangga sebelah nukar nang harap, nukar lagi nang harap. Bilanya tetangga sebelah nukar nang harap lagi, tukar pulang nang harap. Bersaung mobil, kan bebuhan bersaung ayamnya nih nek. Mobil disaung. Ada nang bebinian tuh, utas galang kakalong. Melihat galang kawan sampai ke siku, nukar juga nang kakatiak. Nang merasa dikalahkan sampai kata tiak nukar pulang di gulu, nang belilit itu nang kada kau dipacul-pacul. Melihat nang musuh nih begegak nih bakal kalung nih kusini, no telinga pulang musuh nih melawannya. Ya Allah, hidup kapan menangnya kalah terus, uyuh. Babila menangnya babila, uyuh. Nukar sandal misalnya, sikong mereknya ini, harganya ini larang, tukar pulang nang sikong belawan. Akhirnya pahabisan, sandal dilihat bingungnya, amas sebukuan. Nang sikong lo melawannya berlian pulang sebukuan, bebungulan, sarwan kau lah meninggal, kasar diikutihan bungul. Coba sandal gapit, lapas ranai.
sandal gapit apa batang lapas-lapas saya mereknya gin ya Allah es kah napa hurufnya nang diciciri banyak nang anu santainya entah karena sandal nang amas lawan berlian tadi berlian diolahnya amas masaan diolahnya sandal kiting sarwan bungul kali pakai utak aja tah dibunguli dunia lalu santai aja tuh nah bebinian di belakang tuh macam pertandingan ke majelis sini nasi kom betanding galang nasi kom betanding utas ya Allah Tuhan untung beranai jaka Tuhan bersiwara kalah bukan kita nih bertahan koyok je Tuhan betanding utas diriji ampun unda bungolai coba munda juhud diriji aja Tuhan di mana mandak cincin antum Tuhan beranai wah ampar sejadah melihat sejadah kawan bungas isuk nukar lagi nang lebih bungas ya Allah sikung pulang nukar pok karap lagi mau ya Allah ada nang sikung datang tapi bahala itu repot kena orang cari ridha nih nggak punya masalah dia dikalahkan orang dia nggak merasa kalah dia dihina orang dia nggak merasa terhina kalau cari harta dia yang penting halal kalau dipuji dihina dia yang benar udah selesai mau dipuji orang mau dihina nggak masalah kada bisa sejadah tapi balai pak amparnya Allahu Akbar nah maka cap burung kepek-kepek bahalainya nih sian mana kasihan dihina orang bungol banget bahalai ini tampil juga di sini orang bertanding non sejadah sih kok kini artinya bahalai jetis ramai ada repotnya bungol banget bahalai empat juga bertandingnya ini kada lawas datang ke kanakan mulai permainan di tanah licak batis pejalannya nang menang nang bahalai kenapa jadi menang apa kada pernah tegores hatinya santai aja mbah lipatnya pulang kayak itu sudah itu kopinya nang riget ada nang harap-harap tadi sejadah pungol mana kakanak nih aja batis riget naik ke masjid kada belampu lalu aja kakanak mana ada belampu tuh robot amun kakanak ada belampu mana belampu munnya kakanak tuh ada lampunya di awaknya tuh robot kakanak tuh manusia datang di mana belampu lah mudahan kita nggak mempermasalahkan mau mewah yang kita bikin begini penyampaian maksudnya supaya kita jangan kitanya jangan mempermasalahkan diri kita miskin dipermasalahkan kenapa gerang orang miskin dihina-hina kenapa gerang hinaan dipermasalahkan biar orang menghina biar hasilnya lapah-lapahinya juga kamu kurang ajar masa tantu tembunuh ya takannya ini bisa ya ampi serangan di muka rumah kita gurung penting peklon bini kaya apa kayaknya menyambati kita mesraan lawan bini yang tahu muak tutui bini yang mana mendangari bungolnya keluar bawa parang apa nyonya mati tidak bungol lahikah baik mutui bini ada hasilnya kalau lawan orang dah hasilnya di penjara mun di sini bang Yahudi mati kukirakan mending itu mati sikong ini 70 aku membunuh Yahudi nang 70 kalau pada nang sikong nang itu tuh di sana kita juga seagama Islam ini nang diranjang nih Yahudi nang mati anak keluar pulang bah tuntong jadi nang janam bini bunuh Yahudi pulang bahasa dua kali ada kegampangan anak keluar pulang bunuh pulang biar nang bini anu Yahudi 3 kali hendak pinano pulang kujar laki malanang bunuh pulang tutui pulang 4 kali bunuh Yahudi pulang nang bini jangan malanang ganap kada boleh ganjil nang iyanya 5 kali jeneng kalaki hadang dulu mun kalima nang ini kada Yahudi nang mati unda nang mati kada Yahudi nang mati unda nang mati
rela aja kalaunya sudah pian nang cegar pemamatiannya nang dini kedusah gini ulun mengharap Yahudi namati nun pian mati kedusah nah, goreng selesai ampisnya menyambati gereja anggap aja radio rusak nang di luar tuh radio rusak letakannya situ. Apabila sudah kawal kita kada mempermasalahkan sugih dan kada menakutani miskin, kada menginginkan pujian, kada takut lawan hinaan, pertanda hati kita sudah mulai bersih. Supaya itu carilah ridhonya Allah, dan ridha Allah itu ada pada ketika mencari harta kaya dan miskin di yang halal. Ketika kita mau dipuji, mau takut dihina, permasalahannya yang penting seorang bujur. Wa kafa billahi syahida, wa kafa billahi. Sedih mungkin kala dihina, tapi sedih itu gara-gara kita punya penyakit, punya ilmu nang sasat. Berikit lagi ada di hati. Jaka bujur kita kada dabe ilmu sasat, insya Allah hati kita tenang. Dipuji kada perlu taambung, dihina kada perlu tersinggung. Jelas. Nah lalu, dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, mudah-mudahan Allah beri petunjuk. Jadi baca aja ihdinas shiratal mustaqim 7 kali, atan sujud pahabisan itu aja baca ihdinas shiratal mustaqim, ihdinas shiratal mustaqim 7 kali, mengharap ilmu-ilmu sasat nang bahari itu hilangan, nang masuk nih ilmu nang bujur, sugih miskin sama, pujian hinaan kada beda. Yang dicari hanya ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Kata Imam Al-Ghazali, wal halalu kathirun wa laysa 'alaika an tatayaqqana bawatinal umur bal 'alaika an tahtariza mimma ta'lamu annahu haram aw tadhunnu annahu haram dhannan yahsulu min 'alamatin najizatin maqrunatin bil mal. Dan yang halal itu sebenarnya banyak aja, kada sedikit kada. Dan tiada lazim, tiada harus atasmu bahwa engkau yakin pada batin sesuatu itu akan halalnya. Kada harus mencari-cari nang seadanya aja, dilihat johir-johirnya aja. Tetapi lazim atasmu, nang penting atasmu memeliharakan daripada barang yang engkau ketahui bahwasanya ia haram. Nah itu aja dulu nang nyata. Pertama nang kita tahu itu haram, bir, obat-obat terlarang. Nah itu jangan dulu, ampihan dah. Apa juga minum obat nang bir, brandy, apa-apa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Asyhadu an la doh ajan. Oh camuh azan luput jadi imam camuh. Mimpin tahlil jegen. Mari kita semua berzikir la ilaha illallah. Ya, orang afdal zikri kata bagus sedikit. Dikata mari kita berzikir. Tuntung abut mampih lalu berdiri asidin ampihan. Doh heng satu nang haram, tapi insyaallah karena ada jawaban dibaca-bacakan nang makanan haram tuh apa-apa, minuman haram tuh apa-apa, binatang-binatang nang haram apa, ya Allah supaya tahu tuh ini kada bidawang dihantu ada tahu wasian berharam bidawang. Nah, buaya dimakan. Guru munnya segan obat bolehlah guru asal jar dokter aja. Tapi munnya nang kada ada garing kada ada nang apa timbul makan buaya. Kalau pina bakula lawan buaya, ular dihantu, semua hintalo boleh dimakan. Ya kalau kecuali membawa mudarat, nah, merusak keparut kah kayak hintalo cacak tuh tak karas pinanya anunya apanya tuh kacanya nih tuh hintalo apa aja boleh dimakan habis dapat hintalo tadong sanga boleh asal ada bau mudarat dan ikamakun mantupnya. Enggak ada akun jangan.
apa aja boleh bisa. Intalo pokoknya bilanya dapat kurang bahari itulah bila karas mati ayam intalunya tuh boleh jadi makan. Lalu bahari bermasalah dapat ayam mati di dalam parutnya deh intalo karas itu artinya banu sudah nih babak rongkong. Nah, jadi jasikong boleh kada jasikong boleh jasikong kada bahwa ini setengah jam lebih nang boleh madakan karas dengan kada bolehnya, nang kada boleh madakan karas dengan kada bolehnya. Nah, maka kencangan urat bulu datang orang tua membawa intalu itik serang serak mahok di sini nang dipenderakan sekong intalun itu aja ini nasarak nah halalnya tanah maksud sidin berdebat tuh jangan bakalahi dan malahi sikong merakan halal karas dengan halalnya, sikong merakan haram karas dengan haramnya. Bukalahi bungol tamu pelajar ini besabetan nang dibahas intalu sabigi bawa sidin sarak ini nanya tak halal bungol lagi sidin memandir itu cuma hukum pilih ngakaras ada apa hantu aja. Nah lain mun ayamnya disambaleh tuh ayam tuh ngarannya ayam mati disumbaleh ini ayam mati diranjah setum cuma hintalunya bakar rahmat lalu dipermasalahkan halal ke haram ayamnya lenyak hintalunya tahan. Iyalah iwak semenyakan iwak bah biar mati halal namun ayam mati bangkai. Nah, iwak tuh apa aja biar mati halal asal hakun hama makan seburuk-buruknya iwak halal bisa asal iwak. Amunnya ayam mati nah kada boleh itu nah haram nah halal tuh harus diketahui supaya kita nih yang salah nih ayam baru sembelih bang sembelih culup ke banyu panas ini masih pek lagi itu matinya kada disembelih ngarannya mati lamas. Ya Allah mati lamas matiin dulu hanyar culup ke banyu panas hanyar membukai bulunya nih ada bang semeleng buat ya Allah ayam tadu ali sakit nah bunga mana sudah sakit disumbali sakit dibuat ke dalam banyu panas pulang. Nah guru jangan mengikuti ayam mbah disembelih itu bolehkah kadakah mati di tangan mbah mana bagusnya mati di banyu pada di tangan. Kenapa mati di tangan? Kenapa apa tadi bang mati di tangan? Kedada kalau ayam mati dipingkuti nang nyata ayam mati itu di banyu ikam culut jana ke banyu mati ke ayam mun dipingkutin itu nah kada mau mati artinya mengikuti itu kedada memati nang kada boleh itu bila imbah disembelih melakukan sesuatu yang memati nang imbah disembelih toh jangan melakukan nang memati misalnya lah bang sembelih ikam hampas nah ini kada boleh. Ini gawian memati ngarannya amun mengikuti mintu aja nak ada dah kalau ayam mati dipingkuti ya Allah kan kamu muaran setengah 6 menyembelih itik sembahyang hari raya tuh khutbah itiknya masih di berumahan minta bajikir aja kenapa kajian taguh nang apa belum bapitrah kah itiknya nih kada tahu juga mau mati mahampas nah itu bangkai ngarannya nah, padahal yang menejak pada itik hari raya tuh guringannya menyembelih kada bisa nukar beli bis nyembelih lapas tarabang jadi jangan beli bis dadah ya bulu pagat dasar nekat beli bis yang penting lapas lu aja beli bis mati soal nomor 2 pentingnya ada makan udah selamat nang bojong siapa tukang jual ini dapat duit ya Allah cara menyembelih tuh belajar jangan sampai nyembelih ayam tuh luput. Menyembelih sapi parutnya dicucuk mati ya tapi kada digulu ya Allah orang digulu menyembelih. Pokoknya di hari raya itu paling banyak telah
orang menyembelih sapi di mana? Barataan menjawab di Gulu. Ada di masjid, ada di Langgar, ada di kampung, ada nang pembanyak apa pembanyaknya orang menyembelih sapi itu di mana? Di Gulu. Kalau pang di masjid pembanyaknya, mau masjid di Sumbalih. Ya kalau binian tuh jangan sampai, kan kadang-kadang kita di warung tuh ada ayam goreng, ya kalau ada itik goreng menyembelihnya kayak apa? Mungkin kada bisa lalu kita makan nang haram aja ta. Nah, ya kan? Nah babi kada boleh dimakan. Amun babi nian boleh aja dikawin nih. Anjing kada boleh. Nah, menyanga babi batu ambil babinya, sanga pulang ayam goreng kada boleh. Nah, temakan kita kena hati-hati. Pelihat hati sayanya darah. Hati-hati. Pokoknya diketahui kan, tapi insya Allah ini halal, ini haram. Tapi yang kita makan hari-hari itu insya Allah baras itu halal. Baras baik berbentuk baras boleh dimakan, baik berbentuk nasi boleh dimakan, atau menjadi ketupat. Ini sama aja baras juga seberatan lo. Jadi ketupat baras. Jadi apa aja tuh? Pokoknya barasnya kayak kemakan minta. Bakulalon ayam nih. Halal. Ya Allah. Dadaunan artinya sop-sopan nih. Boleh dimakannya Allah. Kayak apa cara memakannya? Insya Allah tuh. Ini kita nak ke warung-warung nih, hati-hati nih jualan warung juga bujur-bujur menyembelih. Ya Allah, hati-hati, kasihan orang. Dalam kitab Sabilal Muhtadin tuh karangan Datu Kalampayan tuh ada di situ kena halal dan haram. Insyaallah kita ini apa ada ulama pegangan kita nang nyata bujurnya, misalnya Datu Kalampayan ya udah pegang aja, dan kita serasa bangga syukur-syukur sama Allah punya seorang ulama wali pegangan orang, dan itu di wadah kita. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengarang kitab Sabilal Muhtadin, apalagi sudah ikuti. Udah lu ikuti dulu Sabilal Muhtadinnya, batu belum jual, nggak ada duit. Nah, ya Allah, bahwa seluruh iwak tuh halal, biar mati. Ada bapak, kada ada perlu bersembelih kalau saking mungolnya, patin sembelihnya. Kaitnya Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, Allah. Ya Allah, patin disembelih, orang bungol. Sapat karit sembelih, undang disembelihnya juga. Mau semua binatang harus disembelih ya kan? Entah kena anak haruan, karena namanya menyembelih terbuat jadi jinang pagar. Nah, ya Allah, ada anak haruan jangan diambil umma abahnya, ya Allah kasihan nih yatim piatu. Maka haruan ini kada ada bakabe. Ada ikam lah melihat haruan tuh beranak di wikong lahir ada, pasti bejurut. Nah itu keyakinan haruan. Pubuhan piani KB juga. Keluarga berencana, nah ada nang bisi anak 2, ada nang bisi anak 3, ada nang 4, kan KB juga ngarannya. Berencana. Ada nang anak kawin itu sudah italah yang aja bisi anak kena 10. Mudahan seikong barang jadi ulama atau wali aja, nang lainnya biar tacut. Ada zona yang ya kita anak 2 aja yang lah ya, berharap seikong lakian seikong binian alih kita menggaduh aja, kita jangan menggaduh diri kita aja kada kakaruan ya, apalagi menggaduh anak jadi bebinyannya baik para ya kawin udah mulai.
Haruan tuh ada sobat kabit masuk kali mau keluar anaknya kan baru dihitung curut keluar ke desuapang nanya ke buah minimarket betul tukar susu nih Haruan ada desu santai aja nanya nah santai aja tapi repot kan diulah Tuhan ayam baulah intalo di dalam parut si Tuhan ayamnya juga bila sore rajin dikucek oleh patuanannya menciri ini ada kada hintalo di dalam parut bila ada nah ditunggui hintalo kasihan tinggi keluar diharam makan cirinya nang mau beranak tuh ada lo ditoropong aja tuh bila pindah hirang tuh nakawa diharam makan bila kada hirangnya baik di bawah kasaan nih karinjing disanga nih kalau diharam makan ngarannya yang ngena tambok nah beranak ayam ma ayam tuh sayang mana kasihan lon anaknya kada suah juga makabi binanya ayam itu ayamnya pulanglah siapa nang pamulaan dilihatnya itu pang abah mamanya entah karena itik nang mengharami iya tuh sekali memacah bah ada itiknya itik punya kelebihan bakunyong di banyu nang anak kasihan jangan di pinggir banyu minta berpikir seperti sanakan nih rapat jadi jenang kakak Tuhan dan ini bingung nih jar abah tuh bisa bakunyong jadi jenang ading cobaan pang kita kalau empat TK kan baca boting dalam ayam anak belajar bakunyong siang ya Allah tahu jakannya pian lah hari nang ke-21 tuh ayam menetas anda durit tuh jadi mbahnya memacah lah tutup ya keluar ala ayamnya deh jadi bila pian ke masjid umpatan berataan ya Allah kada tahu bang lah tahu suah ke mama lah kan nang itu tuh pejurut kesian lalu koyo hancur aja ayam aja masih lo enggak oh ja bungol kesian ayam abahnya kawin masuk kamar ini makan ya di mual di mana dibuka lawang kamar sian kiki gitu abah masuk tahun lah ada suah jopang itik terus sama ajarlah mun ayam tuh ada juga ciri lah mana laki mana bini itik tuh mana cirinya ya ada deh kamu ciri tapi nang bubuhan ahli melihatkin pinandunya laki insya bingung juga kan kealiman orang terang laki ini hatan hintalunya nih oh ini laki bini kan bila bulat jar napa bini jar bila lonjong laki ya nang bubuhan alabiu datang udah aku buan alabiu nih guru jar pokoknya ringkas kata tuh no itik nih nala halus lebih pakai ini bahkan hintalunya jako ada apa mun aku jako balum lagi itik di hintalu tahu mana laki mana bini lakinya di atas bininya di bawah jako balum behintalu lagi jako tahu dah aku mana laki mana bini menikam sudah behintalu hanya tahu jako mana laki mana bini nang dilawani nih harang halabiu kedosa nah mudah-mudahan kita sabarataan mencari ridha Allah dalam usaha andaknya dihalal ridha Allah dalam pujian dan hinaan letaknya di kebenaran selama kita benar itulah ridha Allah nggak perlu lagi pujian dan hinaan yang penting berusaha itu halal di situ ridha Allah biar sugih biar miskin kada masalah awak kada mempermasalahkan dan kada mempermasalahkan itulah orang yang hidupnya kada bisi masalah
lalu hidup nyaman dan tenang. Minta ampun, minta ridha, ke situ dulu. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله